Isch emol en Prinz gsi, de het wölle ne Prinzessin hürote. Er het gseit: „Aber es muess unbedingt en echte Prinzessin si, durche und durche.“ Drum isch de Prinz durch d'Welt greist und het de richtige Prinzessin gsuacht. Aber er het eifach keine gfunde, wo em passt het. Es het scho ledige Prinzessinne gäh, aber immer het en irgende Klinigkeit gstört. Entweder isch sie z'gross gsi oder z'klii, z'dick oder z'dünn. Sie het e z'lange Nase gha oder z'grosse Ohre. Z'letscht isch de Prinz wieder heigange, ganz trurig. Er het halt so gern e richtige Prinzessin gha. Am Obed isch e fürchterlichs Gwitter losbroche. S Wasser isch i ganze Bäch vom Himmel abercho. Es het blitzt und dunderet, dass eim Angst und Bang worden isch.